Мына сорпаны мен қатырыппын кәдімгідей, өте дәмді шыққан сияқты ғой. Қазір тамағымды жеп алайын онда. Так, видеомды достап жүретін сияқты ғой. Хей, сәлем достар, сізбен бірге мен Нұрлан қалам. Достар, қош келдіңіздер мен жаңа видеома. Я, достар, бүгін жаңа күнімді бастап жатырмын. Бүгін достар, қазір жұмысқа баратын боламын. Бірақ жұмысқа бармастан бұрын қазір маған жақсы жеп тұрып тамағымды ішіп алу керек. Бауырсақ дейтін өзі тамағын ішіп алды. Енді менің тамақ ішетін уақытым болды. Так, тоқтаңдаршы достар, қазір так, холодильниктен сушняк алайын. Так, сушняк алайық. Алмалы алайық, так тамақтарды алайық достар. Қазір бүгін өте көп деген жұмыстар болады бізде магазинде, так что тамағымды жақсы жеп тұрып ішіп алайын. Ал содан кейін видеомды жалғастыратын боламын. 2000 years later. Достар, жақсы жеп тұрып тамағымды ішіп алдым. Все достар, кеттім жұмысқа барамын. Так, жұмысқа кеттім мен. Ойбай, ну кімдер тағы да? Так, есікті жап. Ойбай, бауырсақ. Бауырсақ, сендер жүрді ме? Так, бауырсақ, так отыр, отыр, отыр бауырсақ. Кімдер анау? Ту есік алдында достар бір какой-то. Так, ну кімдер? Что за бомждар на мені үйім алдында жиналған? Неге олар мені ұрып бастады? Орсақ білесің бе, неге мені ұрып, олар неге мені ұрып бастады? Қуама? Так, неше олар? Так, жақсы, үш адам тұр есік алдында. Так, жақсы, давайте, менде қылыш бар есте, что? Менде қылыш бар есте, что? Так, сендерге не керек? Айтыңдар маған. Не керек сендерге? Не керек деп сендерге айтыңдар маған. Жоқ, жоқ, жоқ. Ё-моё, басмай. Кіммен басынан соқты? Қайдам мен? Ё-моё, не мынау? Так, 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 шығарыңдар мені, шығарыңдар мені. Сендер кімсіңдер? Неге мені алып кеттіңдер бұл жерге? Так, достар, қараңыздар, не істеп атқан олар мені. Так, ну не, фу, блин, мында үш адам өліп қалған. Так, не істепті саған бұлар дейтін адамдар жиып қойған ба не? Ей, сендер адам жейсіңдер ма не? Ей, босатыңдар мені. Ей, жабайылар, жабайылар, ё-моё, қаяқтан шықтыңдар сендер? Осы мен ауылымда қайдан шықтыңдар? Мен сендерді өлтірем. Достар, олар мені қамап тастады мынандай бір торға. Қалай шығам бұл тордан мен түсініп тұрған жоқпын. Ойбайдан сүйегім басып кетпеген мына жерде қан-қан. Так, неше олар? Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Так, мына жақта бесеу. Ё-моё, олар дейтін. Ё-мо, қаяқтан шықты бұлар? Мен бұларды ешқашан көрген жоқпын. Өз ауылымда мына жабайыларды. Қайдан шықты мына жабайылар? Адам жейтін қарандар. Мәссаған, ара адам жейтін сияқты қарандар. Мында қаншама қандар. Так, бір жақтан шығып кету керек маған бірден етіп, нар сөйлей алмайтын сияқты ғой да саған қарағанда. Ей, ей, босат мені, ей. Ей, босат деме. Так, ол даже маған қарамайды. Бұларға мейлі сияқты ғой соған қарағанда. Ал бізге достар тезірек шығу керек бұл жерден. Так, анау маған жаман қарап тұр кәдімгідей. Походу олар ка мені пісіретін сияқты егер мен бұл жақтан қашып кетпесем. Так, блин, қалай қашып кетсем болады бұл жерден. Так, бұлар маған қарап тұр достар. Бұлар мені қазір просто так шығара алмайды бұл жерден. Маған бұл жерден қазір табу керек, шығатын жол табу керек. Мына жігіттер таппаған сияқты осыған қарағанда. Бұлардан тек қана сүйек қалыпты. Бүкіл етін бәрін жеп тастаған бұлар. Сұмдық, сұмдық, сұмдық. Мынандай адамдар бар деп ойлаған жоқпын кәдімгідей. Бізге енді бірден деп қашып кету керек бұл жерден. Ё-моё, қалай түсіп кеттім мындай жағдайға мен? Так, мен итім қайда? Ё-моё, итім келген жоқ па не? Итіме тиіспеген шығар деген ойдамын. Егер де бауырсаққа бірдеңе болса, сендердің барлығыңды өлтіремін, түсіндір ме? Ашындыр мынаны. Так, чак, так, так, достар. Блин, достар, егер де банағы менде таныстың қолғабы болғанда, мына жердің бәрін қирататын еттім. Бірақ достар, мен ол қолғапты жоғалтып алдым. Блин, достар, таныстың қолғабын жоғалтып алдым. Егер де менде қазір таныстың қолғабы болғанда, бәрін қирататын еттім. Бұлардың бәрін өлтіріп тастайтын еттім қазір. Бірақ менде ол жоқ. Жоқ, достар, давайте, достар, болды, все, все. Нұрлан, өзіне есіңді жи, болды, все. Қазір тезірек ойлан, так, қалай шығып кетсем болады бұл жерден. Давай, ойлан. Так, мына ағашты сындырып көреміз бе? Давайте мына ағашты сындырып көреміз. Мына ағашты жанына оқып қойыпты бұлар бастары ұстамайды екен. Так, алар қарап отқан жоқ қой да маған да? Анау қарап отыр маған кәдімгідей. Анау қарап отыр. Анау страшно қарап отыр. Анау походу охранник сияқты ғой достар бізге, бізді қарап отыратын. Қай мен бірдеңе жасап бастасам олар мені келіп өлтіріп бастайды. Так, олар да бәрі далаға қараған кезде қазір қашып кететін боламыз қазір. Так, мына ағашты сындыру керек сияқты да. Ойбай тоқта. Так, мына жер, жер оңай сияқты достар. Жерді, жерді қазып өтіп кетсек не болады астынан? Астына өтіп кетсек не болады? Мынар көріп қалмау екен. Достар, олардың барлығы басқа жаққа қарап тұр. Біз онда жайлап жерді қазып алайық. Көрмей тұр олар бізді. Так, көрмей тұрғанда тезірек. Так, тезірек қашып кетеміз. Так, тезірек, тезірек. Опа, осылай. Так, көрмей тұрғанда. Так. Фу, көрмей алған сияқты походу олар. Так, болды, давай, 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 давай. Так, қашып кетеміз, былай қашып кетеміз. Фу, достар, походу олар мені көрмей тұрған сияқты. Так, олар түсінбей тұрған сияқты мен қаяққа кетіп қалған. Мен болсам, так, мына жаққа шығып кетейін асықпай. Так, асықпай, асықпай көрінбей кетіп қалайық. Ана жақта ғой мен үйім достар. Так, ойбай, көріп қалды мені. Так, ё-моё, көріп қалды бұлар мені. Так, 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 так,
Так, нагарандар, олар қаншасын қарандар, қаншама бар екен олар. Так, мында келдер, мында келдер, артынан жүріңдер. Давайте, давайте, артынан жүріңдер. Давайте, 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 мен артынан жүріңдер. Давайте, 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 давайте. Не ішесіңдер сендер, ё-моё. Так, ойбай, суға түсіп кеттім мен. Ойбай, жақындамаңдар маған, чёрттар. Так, жақындамаңдар. Так, неше жабайсыңдар сендер? Так, санамайыңшы, так, 3-ю, 4-ю. Так, әне 5-шісі кетір. Қа барлығыңды қазір, қазір полицейский участок апаратын боламын. Қа барлығыңды соттайтын боламын. Так, қаштық достар. Так, міне мен ең бәсе олар мен үйіме жақын орналасқан екен бұл жабайлар. Мында келіңдер, мында келіңдер ал. Мен ұстай алмайсыңдар. Мен қатты жүгіремін, сендерден де тез жүгіремін. Так, судан өте аласыңдар ма? Давайте, давайте, давайте. Мында келіңдер. Давайте, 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 достар. Айтпақшы достар, менде үйде мылтықтар бар. Қа бәрін атып қиратамын қазір бұлардың барлығын. Аямау керек мындайларды. Так, мында келіңдер ал. Шуға тұр тек қана. Так, так, мында келіңдер ал, мында келіңдер ал. Так, мында келіңдер, мында келіңдер. Бәрін қыратам қазір сендерді, өлтірем қазір сендерді. Так, шуға тұр тек артынан. Қалғандары қайда, қалғандары қайда? Жақсы, шуыңды жетесіңдер маған. Мында келіңдер, мында келіңдер ал. Мында келіңдер ал, мында келіңдер ал, мында келіңдер ал. Жо, достар, менде жақсы идея бар. Мында келіңдер, мында келіңдер. Кәме сендерді полиция бөлімшесіне апаратын боламын. Давайте, давайте, давайте. Сіздер полиция бөлімшесіне түскілерің келіп бара жатыр ма? Давайте, давайте, мында келіңдер ал. Давайте, давайте. Мұндайлар қайдан шықты мен қаламда, мен түсінбедім. Короче, мында келіңдер. Ал, давайте, мында келіңдер. Жетілдер, былай тұрыңдар, былай тұрыңдар. Қазір сендерді өлтіріп тастауым мүмкін бұлар. Так, мында келіңдер, мында келіңдер. Опа. Ержан, мында есік алдында қараңыздар, қандай адамдар жүрген. Бұлардың бәрін соттау керек, Ержан. Ержан, бұлардың бәрін соттау керек. Ё-моё, Нұрлан, кімдерді білгенсің? Қазір онда. Ержан, жақсы, маған мына автоматтарды берші, мен өзім қиратам бұларды. Ата берсем болады ғой, да, бұлар менде. Нұрлан мырза, сіз полицейский емессіз ғой, сізге мылтықтарды қолдануға болмайды. Бастық қатырмаш, бұларды өлтіру керек, бұларды. Олар мені бана дейтін, өлтіруге кішкене қалды, білесің бе? Так, қалғандар қайда? Так, қайдасыңдар ал? Қалғандар қайда? Тек біреуін өлтірдік, достар. Так, қалғаны қайда? Міне, біреуін қираттық. Екіншісі қайда? Мәссаған қашып кетті олар. Прикиньте, достар. Так, біреуін өлтіріп тастадым, тек қана қалғаны қайда? Ауылдағы жетілдерге тиісетке олар. Олардың барлығын ұстап алу керек қазір, не десем де. Давайте кеттік, оларды іздейік. Бана олар мені өлтіргісі келді ғой. Енді все, енді мен оларды қиратам. Блин, қашып кетті ана екеуі. Қашып кетті. Ой, блин, істей алмай қалдым. Біреуін бірақ қиратып үлгердім, біреуін атып үлгердім. Кеттік олардың базасына, барайықшы. Бана базасына қалып қояды бір-екі адамдары олардың. Давайте, достар, қиратайықшы, бәрін қиратайықшы. Ондай адамдар тұрмау керек, достар, біздің ауылда. Бәрін қиратамыз. Ән жүр біреуі. Так, мында келіңдер ал, мында келіңдер ал. Менде сендерге сыйлық бар, мында келіңдер. Бәрі мына жаққа, бәрі мына жаққа кетіп қалыпты ғой өздерінің үйлеріне. Так, міне қашып кеттіңдер ме? Ал, все, міне қираттым сендерді. Мә саған, мә саған. Так, өлеткенсіңдер ғой сендер. Өлмейтін адам деп ойласам сендерді, бірақ өлеткенсіңдер. Мә саған керек болса. Все, қираттық ал, соңғысы қалды ма? Так, енді адам жемейтін боласыңдар, түсіндірме. Менің ауылымда жетілдерді жемейсіңдер енді. Так, так, мында кел ал. Так, міне біреуім жақта жүр екен. Так, опа. Так, менде пистолет бар, есте че? Опа. Қиратып тастадым. Мә саған, сен крыса, қаяқтан шықтың? Так. Так, достар, крыса шықты ғой жақтан. Прикиньте, кәдімгідей. Так, бұнда өлтірдік. Емай, не ішесіңдер сендер, неге бітпей жатсыңдар? Қайдан шығып жатсыңдар сендер вообще? Қайдан шығып жатсыңдар? Так, өлтіру керек бұларды. Все, достар, походу барлығын өлтіріп болған сияқтымыз. Жо, достар, жоғарыда біреу бар сияқты, тағы да. Опа. Так, сен ба, бос? Мә саған, бұл менде. Так, менде бар екен шама. Жоқ, тағы да бар екен мұнда. Қайықтан шығып жатсыңдар сендер. Так, достар, өлтіріп болдық. Тағы да толып кетті ғой бұлар. Емай-ау, сендер неге бітпей жатсыңдар? Қайдан шығып жатсыңдар сендер? Так, өлдер. Ё-моё, достар, бұлар бітпей жатыр ғой. Ойбай, мына жақта тағы да біреу жүр. Қой жоқ, достар, мендегі автоматтың оғы бітетін сияқты, бұлармен атсам деп. Мә саған, өл-өл. Ё-моё, достар, так қаштым мен. Достар, лайк басыңдар видеоға. Бұлар дейтін өші толып кетті ғой. Қаяқтан шығып жатыр бұлар, мен түсінбедім. Достар, маған көмек керек, мен кеттім полицейский участокқа, кеттім онда. Достар, сіздер болсаңыздар лайктарыңызды басып кетіңдер видеоға. Сіздерге бүгінгі видео ұнаған шығар деген ойдамын. Осындай жабайлар, қой жоқ, достар, кеткен сияқты олар өздерінің ауылына. Все. Енді мен үйіме келмейтін шығар деп ойлаймын олар. Енді келсеңіздер бәрін қиратам, түсіндір ме? Бақыт олар түсінген сияқты, енді Нұрлан қаламның үйіне келуге болмайтынын түсінген сияқты. Енді мен үйіме келмейтін шығар деп ойлаймын. Хух, бауырсақтары жеш. Так, хух, бауырсақ тұрсын ба? Хух, бауырсақ әйтеуір үйде екен. Так, мен уайымдап едім саған. Короче, достар, міне осындай видео болды. Лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Сіздермен бірге Нұрлан қалам. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.